Jong, insunga kaga tou khom uva le, langa hi iche lou, ahaimo tai, nidang phat dang lou la, hitin kisuto khom pon ding katiu le. Kahung kinopto jal uva, kahung le na le. Ipi ham, keiho dingin jong thusim khat kakisem doh uvin na. Hitia kithokhom ding la, kholai len kiti hi um kha behseh lou ahi. Na kingailut dan dan u, na kigel khoh dan dan u chu, ichan geiya chu nahin kigel doh u ti chu gasei nom uvin. Mihem hinkhoa Pathen in phat phat a, chapang hinkho, nungah gollhang hinkho hung kicheng til, chubanin, chubana, aban ban chen nupi upa lhing chule teh hinkho ti, mihem hinkho chu abih bih a, akipan dungjui a, hinkho mang jou lou jong tampi aumin. Chule a nang, Pathen in tuchan geiya damna napeh a hinkho Pathen in eitehpi pa ho kimkei a mang thei dinga na um hi, kahin kithangatpi uvin kahin pahcha mama jeng uvin. Inei pon dalhah jou nung kum ijat ham a, khapet chenga pan nalah a, nachate ho nahin manpi a, Pheilen Vanlenso a chule mou mel jong mu a, hitabanga phattheibohna nachante ho hi kakipapi uvin, hichan a napuihoi Pathen thangvahna ipe uvin. Tun mihem hinkho chedol in, hinkho atamjo chu chechai a, nilhum kon. Nilhum kon chun nilhum ding ti chu ahi jengin. Itia hinkho akichai ding chu la, eihon ikisei thei pouvin, hinkho neipa Pathen in eitehpi dungjui uva chu lhung ding chu ahin, hijongle mihem lunggel a chu igel teng le, ateh lang ho hi nilhum kon, ni hetman lou hela lhumlut jeng thei ahi ti dinmun nahi tah jeh u chun, keiho, nanaote, nachate ho changin jong kahin ih uvin, kahin homtho jing uve ti pa chu, nabil a kahin suging nom uvin, sopi, hing le kom neilou, tunin gampi janga kona insung mi changin kahung vil u hi, kangailut nau, kahung vetsah nau chu ahin, ima peh thei, bolpeh thei akinei pon hijongle, Pathen hinkho neipa in nahinkho hi dammo, najat chom chom hoa konin damna nahin pe henlang, hinkho chomkhat setpi, nacha, namou, natute toh nomtah a hinkho naman theina dingin Pathen in hinkho saona nape jing hen ti chu, tujan a kahung kalson nau chule, tua itaona ding uva jong athupi pen chu chu ahung hi jengin, Pathen in abonchauvin eichingtup untin, idam sung uva kingailu tah a hinkho mangkhom dingin phatthei eiboh jing henlang, tute ho abonchan umkim hih jongle, amaho jong pute ngailu le pute jabol tah ahi hi kahe uvin, kimu teng jongle kampha selsel a, ngailutna nei puma mi ahoulim ho, mi ahoupi ji ho hi, keiho dingin jong hinlo jong aume kati nom in na. Numei hin pasal hin, pute ngailutna jal a jabol tah a um hi, kitilkhouna thei tah khat in jong kamu in, chuchun Pathen in phatthei boh cheh uvin tin. Chun keima oging in hung tang e, chavin, sing u tin. Ngailut a dim Pakai, tujan phat pha phat hoi neipe uvin, keiho, gampi janga, keiho u chu cheng Pakai, kahung kilopto dungjui uvin, hiche lai muna kasopi teni kahung vil thei uvin, adeh in hiche lai insunga jong, dammona chung hijongle kihoulimto thei a, kingailu tah a phat ho mangkhom thei a neikoi jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uve. Pakai, kahinkho hi nangin leingana kona nahin sem a, nahaina hu napeh a kona mihing khat hung soh kahiuvin, hiche leiset hinkho kadam sung uva, dammona, leiset na jat chom chom ten jong eibom jing uvin, phat le nikho che dungjuia kum tam teng le, tahsa phe le vo gu le chang ho jong hung lhasam a, natna chom chom eilhut cheu jong aum da pon. Hijeh chun tunin ka sopinu ka unu jong Pakai, hiti chun tahsa dammona anei te ho keihon ka hechen pouvin hijongle, ijakai hesoh musoh Pathen nangma nahin. Doctor te ho jong chihna le thepna napeh na mangcha, abidol a jong jam thei a, lou le ai pe thei a um jeh uvin jong namin kathangvah uvin. Lou le ai ho jong phatthei boh jom jing in lang chule ama jong nangma lungmonna na umpi jing a, thina phaicham lim jot pa jong leng, ajeh chu nangma nei umpin, na tenggol le na moljol chun nei hong jing in nei lhamon nai. Tia na thu a kilhem lungmong a um jing theina dinga na panpi ngai ka tauve. Alungsim gil a cheng Pakai nangman kinepna thah, kipana thah pe jing in lang. Hiche leiset hinkhoa ka thoh lal nau, ka thoh gimna ho jouse jong nangma min jal a thoh kon kon a, na cha hina dol a hinkho ka mandoh jou theina ding na panpi ngai ka tauve. Acha amou, atute hon ngailutna neitah a, tabang a, atosot uva, ajam jing lai uvin jong, mihem hina a, lhahdahna thei, chimchim thei, hiche ho jouse a konin Pakai nangin khin kang in lang. Ngailutna jal a chimlou a pan alah jing theina diuvin jong ka taopeh kit in ahi. Pakai tujan ka kimutona te ho jal in ka kipah uvin namin ka thangvah uvin. Chule damtheina dinga na angsunga tahsan puma kahung thum ka taona te ho hi, keiho setna i vetpeh louva, athisan ruai chu da u, ka Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. Amen. Hung ngai uve, hichu pa chang het hin nam, henin het ding. Na mo ha hai tam, na han sit val na bo chi. Chule, kan kwa hung ngai uve ni na. Hichu ni het chim de hi. Gong te pa te Pu Mangcha hin, pa Paul te ni hin, sa le, pa Dongmang te ni na. Kan mo pu hi pu le. Ajo kha le kisin ta hung ngai bo ve. Ne te ka chu. To to, ta to ma ka se. Hichu kan sei na, apon um hi. Hichu na, na kinep tu nang. Khan khua ka hung hi. Ni te ki ve khlo ta chu na. Ka hung ngai bo ve ni na. Ajo kha le sin la kan tin. Ta si kan na te. Kha ta ka hung ve kho po ve. Ya ka hung ve le ti chu. Tam ta ka hung ve hin na. Asia da lo diu. Na dam diu nei cha na. Nang tu nem tin kong na ti chu, Gong Piang pa te si kan khop ma, kong kalsun ti chu, he ni lang. Ka kipah e ti chang khop na si ngai. Ya, chu nang na din do din, na ho din din. Ti chu, mang mu ana. Khamin thang ta po pa ha mai le. A ki mai le. Na din do din. Tu te, a lo le. Nu le pa te ho, a lo le. Cha te ho, ka kipah e, tu cha te ho, ka kipah e. Ti chu na sei. Nang dammo thum lo. Nang dammo thum din na sei. Da yang kidai diu, a tang sei diu he na. Ya chu, tam cha kong ho diu na. Nang la la kong hi. Ajo kala kichi hi le. He ni pi gang ti chu, hi ye la na kan ku tu si ma hung tu mo ti chu. Tam cha kong ho diu, sei ko ngai ro mo ti. Min dan di ta na din de ati le. Tong mun in de ta. Tong mun in da. Lai kang kal ku ku tu sa. Ai an dai lo jo. Tong mun in da. Tong mun in sa tong. Ba ni hu lum da na po do. A chu ba lo. Lai ka to ni. Kipa le vangphat pha tin hu Pathen thangvah in han. Athi dinga lo, athi dinga nikho tu thang ga hi ni lak lo ding lai ta. Pathen ni hai na hoi te nikho ba na lai ti lai kin tu. Lam lam lo ke lo Pathen ni phatthei le ko ka. Te phat te te ta. Amen. Amen. Na o ding te ding ba me. Phe chin in tang to alu ke ji ke. Tunia ba tuni na hung lo ta man tia. Kihon a, ni a chama ji da chu. Kihon nga nam gi ung gi bu ka ni khom jing gi ung gi ji. Kihon a gi ji a, mo nam ni pai dim ta. Ang mo bi no chu na pai dim se ta. Ang chane hung na ti ham he. Hung kang cha no ti a, kei ni kam lo lom lum ji lo chu mo na ma. Ni he o. Mucha salam bol ke. Pastor pa e. No ho ti ni. Ma chai hi jong. Hello. Ke ni se ti ni he lai ka. Nem chin ka pi lo na chu a. Thum vei lang ka vet hi ta. Pastor pa na sei chu. Kani bol ho in sum alen achai diu hin. Kani bol lou ho hi, eiho hi min. 500, 1000 le kipu jong le na. I kipa u.